te muestro cómo reparar el conector del cable coaxial de tu televisión de forma sencilla. Pero antes de mostrártelo, deja tu like, comenta qué te parece y suscríbete para más ideas como esta. Primero, con un pelacables, retira unos 3 centímetros del forro exterior. Luego, toma los filamentos metálicos de la segunda capa y dóblalos hacia abajo. Quita la cubierta interna para dejar expuesto el conductor central. Ahora coloca el conector, ajústalo bien para que quede firme. Y finalmente, coloca un termocontráctil para proteger la unión. Listo, tu señal de TV volverá a funcionar sin problemas.